Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tau saib tau pom tau hnov. Mas kuv muaj ob peb lo lus xav los tham pem me ntsis txog ntawm Ntxawg Muas uas tus Hmoob Meskas thiab tus Maiv Kawm los yog Maiv Lauj uas tau tag lub neej txoj sia nyob rau Nplog teb. Kuv los kuj yog ib tug ua YouTube thiab, mas kuv muaj peb lo lus tham pem peb ho tawm tswv yim thiab. Kuv ho yuav tham rau peb sawv daws. Kuv yeej yog ib tug Hmoob, ib tug pej xeem ib yam li nej thiab. Kuv nyob rau teb chaws Amelikas, mas kuv tham li no, tau ib hlis los no nyob hauv rau YouTube xwb ces nej yeej pom Ntxawg Muas thiab tus Maiv Lauj no, nws niam nws txiv lawv cov teeb meem ua ntu zus los, ces sawv daws kuj tsis paub qhov tseeb. Mas kuv tham no no mas kuv tham ncaj qha mus rau cov ua xov xwm xws li cov Hmoob Nyab Laj, cov Hmoob Nplog, Hmoob Meskas, xws li tus Yaj Koos Yaj los mus rau xov xwm 52, rau Ntsis Lauj, coob coob ntau tus los rau xub khab nyob rau Nyab Laj teb, nej cov hais xov xwm no. Kuv qhia rau nej hais tias kev hais xov xwm no yog nej tsis paub tseeb nej txhob hais na. Hais txog ntawm Ntxawg Muas qhov teeb meem no, nej yuav tsum xav na, Saub Ntsuab yog Ntxawg Muas tus tij laug kiag, Saub Ntsuab twb tsis tham txog cov teeb meem no, luag paub qhov zoo tshaj plaws luag twb tsis tham. Es nej lam tau lam hnov nej cia li los mus hais hais tias muaj tseeb npaum ub npaum no. Kuv xav tias peb Hmoob nej txhob coj li no na. Xws li 24 xuab moos dhau los no tau pom tus Yaj Koob Yaj qhov no nws tau hais mas muaj ceem kawg nkaus. Nws hais tias nws mam ntiav 500 dollar no mus tshawb fawb muaj neeg qhia xov xwm zoo tuaj rau nws hais tias tus Maiv Lauj no tus txiv tshiab tau muab nws ua phem, muab nws tua pov tseg es lawv muab nws ntes mus kaw. Ua rau cov neeg saib YouTube no mas nkag siab yuam kev tshaj plaws li lawm. Ua ntej ntawd muaj xov xwm 52, muaj tus Hmoob Nyab Laj, muaj cov Hmoob Nplog Hmoob Meskas no lawv hais npaum ub npaum no, yeej tsis ntseeg, tab sis thaum tus Yaj Koos Yaj no nws los mus hais, nws tham, neeg mas ntseeg coob tsis coob li. 4 xuab moos xwb mus rau 10 xuab moos xwb, neeg view coob tshaj plaws. Tiam sis peb tsis paub qhov no qhov cuav xwb na. Mas yog li no, kaj ntug tag kis no rau hnub vas thib 12 no, 11 no, vas thib 11 lub 11 hli no, Zeej Xeeb tau tshaj tawm hais tias leej txiv tsis muaj teeb meem, Maiv Lauj txiv tsis yog tus deev, tsis yog tus ua phem rau Maiv Lauj es muab Maiv Lauj tua pov tseg, tsis yog. Zeej Xeeb hais meej meej tias tsis yog. Zeej Xeeb hu mus tham nrog nws niam nws txiv, tsis muaj teeb meem, lawv tseem nyob lawv. Mas yog li no, kuv tau hnyav siab me ntsis, kuv yog ib tug pej xeem Hmoob yam li nej thiab kuv xwb, tiam sis kuv tau hnyav siab tias peb cov Hmoob no na, yog nej ntsia yog tus twg txom nyem zog ces nej cia li iab liam tus ntawd, qhov no siv tsis tau na. Kuv hais rau nej na, qhov no qhov peb Hmoob tsis vam neej. Mas kuv hais rau nej os, kuv yeej yog ib tug Hmoob yam nej thiab, tiam sis kuv xav kom peb xyuas qhov tseeb tseeb. Kev ua YouTube no muaj tswv yim ntau yam nej ua ua tau na, nej tsis muaj qhov yuav mus dag na, qhov no yog lub txim tuag na. Peb cov Hmoob na, qhov no yog lub txim tuag. Luag tus raug txim luag tseem nyob tom nkuaj, luag tus neeg tuag luag nyuaj siab tsis txawj tag. Es yog li no peb twb tsis paub qhov tseeb tias tus kwv tij Hmoob Mes Kas no nws twb tsis yog tus tua los tej zaum muaj tej txhia xav tias nws yog tus tua. Tej nom tej tswv ces luag xyuas txoj cai ces luag thiaj coj tus Ntxawg Muas coj mus ceev cia xwb, luag tseem taug. Es yog li no nej thiab kuv peb nyob rau sab nraum no na, es ua li cas nej thiaj tsis xyuas qhov tseeb es nej xav kom nej tus YouTube nce rau nej yuav mus hais ub hais no, dag ub dag no es ua rau cov neeg uas tsis to taub thiab cov neeg uas tshawb fawb xwb ces lawv cia li nkag siab yuam kev, lawv hais tias nej qhov yog. Ces neeg saib coob ces nej tau nyiaj. Qhov no yeej yog na, tiam sis ua cas nej lub tswv yim nej tsis mus khwv qhov hais tias ua tej yam kom zoo es Hmoob caum nej saib nej, nej tau nyiaj. Nej mus ua tej yam hais tias dag, hais tias npaum ub npaum no, xws li tus Yaj Koob Yaj no na, Kuv hais rau koj na tus kwv tij, peb Hmoob Meskas, peb txhob xyaum dag na. Yog nej dag lwm yam ces tau, tab sis mas dag hais txog kev tua neeg li no, qhov no kuv xav tias nws muab siab dhau lawm, tshaj dhau lawm, siv tsis tau. Txawm koj yuav mus ntiav ib tug nyob tid tshawb fawb qhov no los kuv hais koj tias lawv dag koj xwb na. Koj tseem yog tus ruam na, lawv dag koj na. Mas kuv hais rau koj tus kwv tij Hmoob Meskas, Yaj Kooj Yaj, peb ua neeg nyob ces peb tsis paub qhov tseeb los mas, tiam sis koj nyob teb chaws Meskas no ces tej zaum koj raug lawv ntxias dag koj ces lawv tau koj nyiaj xwb, ces lawv mus hais npaum ub npaum no rau koj, koj muab hais tawm ces tej zaum koj yog tus tsis yuam kev mas, tiam sis koj puas paub tias lawv nyob sab tid lawv dag koj xwb na. Es koj mus ntseeg lawv ua dab tsi na, es koj coj los hais tawm na. Mas lub txim no txim tuag tus kwv tij, kuv hais rau koj. Mas dhau qhov ntawd mus, cov lwm cov xov xwm nyob li Nyab Laj teb, Nplog teb, lwm lub teb chaws es yog Hmoob na, los yog cov tham pem na, cov YouTuber na, nej twb tsis paub qhov tseeb, nej hnov tus no hais xwb ces nej cia li tias yog muaj tseeb, ces nej muab coj los hais ces npaum ub npaum no lauj, hais tias tus no tua lauj. Peb Hmoob txhob xyaum li no na. Nej twb tsis paub tias Hmoob no muaj teeb meem ua ntu zus los vim yog txoj kev dag no xwb na. YouTube no nws yeej muaj ib pob nyiaj rau tod rau nej thiab peb no mus khwv na, koj muaj tswv yim li cas khwv li ntawd. Tiam sis qhov dag lub txim tuag peb txhob ua li ntawd na. Lawv tsab cai nyob rau hauv YouTube no kuv hais rau nej na, kuv yeej paub, koj los yeej paub os, nej yeej paub na. Luag twb tsis pub koj hais cov lus phem, luag tsis pub koj hais tias yuav tua ib tug neeg, luag tsis pub koj hais tias yuav liam ib tug neeg uas tua neeg. Luag twb tsis pub koj yuav ua ib qho phem na, yuav thaij tej tug neeg tuag lwj na, los yog ua tej yam tsis zoo luag tsis pub os, luag txoj cai tsis pub na. Tiam sis lawv tsis paub peb lus Hmoob xwb os, kuv hais rau nej os. Lawv tsis paub peb lus Hmoob xwb, lawv pom koj tham pem kuv tham pem ces lawv xav tias ntshe yog peb hais xov xwm zoo no xwb na. Mas kuv hais rau nej os, nej txhob ua li no na. Tsis ntev no YouTube muaj cov txhais lus nyob rau tod ces kuv hais nej tias nej cov uas nej hais lus phem no ces nej cov account yuav tuag tag. Mas peb ua dab tsi peb ua kom noj ntev ntev maj mam ua. Muaj qhov tseeb peb hais qhov tseeb, qhov cuav hais qhov cuav. Mas yog li no kuv hais rau peb cov ua YouTube na, kuv tsis nyiam ua dag. Yog kuv dag, kuv dag lwm yam tas lauv ua li hais yus family voj los yog phooj ywg dag tas lauv lwm yam tau, tab sis peb yuav mus hais xov xwm tawm tias tus no mas li no, tus no mas li tod no ces kuv xav tias qhov no tsis zoo na, peb txhob ua li no. Nej txawm ua tau neeg view coob los tsis ntev nej tus YouTube tuag. Mas nej txhua txhua tus YouTube los, tsis hais Hmoob, tsis hais Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Meskas, Hmoob dab tsi li los, qhov no peb yuav tsum tau ceev faj, xyuas qhov tseeb xwb. Vim yog Ntxawg Muas no nws twb tsis tau tua los ib txhia liam tias tua, ces tseem tshwm kiag tom qab no hais tias uas tus Maiv Lauj no txiv tshiab muab nws ua phem muab nws tua pov tseg, es lawv ntes mus kaw. Dag tsis dag li na peb Hmoob na, qhov no qhov kuv tsis nyiam li os. Kuv xav tias ib tug me nyuam neeg li kuv no xwb yog kuv twb tsis nyiam, kuv xav tias luag tej neeg paub qab hau ntshe luag yeej tsis nyiam tib yam na. Es nej ntsia tsev neeg twg txom nyem zog los yog tus neeg twg txom nyem zog nej cia li ib liam tias yog nws. Me tias lawv cov nyob tim Nplog teb tib si tsis nyiam leej twg na, lawv cia li dag koj tias tus no ua phem no xwb ces peb nyob Meskas peb tsis paub qhov tseeb, es peb cia li mus liam tias yog tus ub tus no. Kuv hais rau nej hais tias Ntxawg Muas tij laug Saub Ntsuab no na, nws twb yog tus paub qhov tseeb nws twb tsis tawm los tham na. Es nej pheej yuav mus kauj tas zog kom muaj teeb meem no, kuv xav tias peb Hmoob tseg na, tseg tiag tiag. Vim rau qhov hais tias tej zaum nej cov ua YouTube no tus paub kuj paub, tsis paub yeej tsis tau paub. Ces lam tau lam ua lam tawm tswv yim kom neeg caum koj coob, neeg saib koj ntau ces koj tau nyiaj no, tab sis mas txhob ua li no na. Yog koj muaj laj lim tswv yim yeej meem mus hais xov xwm txog ntiaj teb li os Thej Vaj, li Zeej Xeeb lawv ib txhia no, nyob li Doctor Vam Huas, lawv cov coob coob hais xov xwm no na, luag maj mam noj maj mam noj, luag YouTube maj mam nce mas tau nyiaj xwb na. Tsis tau tias kom koj hais kiag 2 xuab moos xwb mas nce txog kaum tawm phav, ib hnub xwb mas nce txog xya yim caum phav leej saib no. Kuv xav tias qhov no yog koj muaj tswv yim npaum no txhob hais lo uas iab liam tib neeg na. Koj muaj tsim no ua lwm yam xav, txhob hais qhov iab lawm tib neeg. Es peb saib neeg txom nyem nrog peb yuav mus hais ua npaum no no kuv xav tias qhov no tsis tau na uas cov kwv tij Hmoob. Kuv mas kuv hais li no rau nej, Ntxawg Muas nkawd qhov case no tseem tsis tau tiav. Koj thiab kuv peb mloog mus hnub twg Saub Ntsuab yog tus tswv ntawm cov teeb meem no Saub Ntsuab tawm los hais qhov tseeb thiaj yog qhov tseeb xwb. Tsis tas li no yog nej pom ib tug tas npluaj nyob rau Nplog teb los yog luag cov channel news los yog luag cov tub xov xwm hais tid hais tseeb tuaj mas nej mam paub qhov no yog qhov tseeb os. Luag cov nyob tid twb tsis paub qhov dab tsi li na es peb nyob tim no peb cia li los yog peb nyob rau ib sab ntuj peb cia li tias ub npaum ub npaum no no kuv xav tias qhov no peb dag rau peb txhob dag dag na. Es peb cov Hmoob thiaj li sib hwm sib hlub na. Es kuv yog ib tug me nyuam Hmoob thiab xwb, kuv hais ces kuv hais li no rau peb sawv daws. Es ua tsaug rau uas nej cov xov xwm nej hais no tab sis kuv xav thov kom nej hais qhov tseeb xwb. Es txhob lam tau los hais qhov no peb Hmoob thiaj li muaj kev sib hlub. Kuv hais rau nej tias YouTube na nws yeej muaj pob nyiaj rau tod na, koj txawj kaus ces kaus tau nyiaj, kuv txawj kaus kaus tau nyiaj xwb na. Tiam sis peb tsis txhob mus kaus qhov rov qab muab peb Hmoob coj los mus iab liam los yog peb Hmoob coj mus liam tias ib tua neeg no na, peb twb tsis paub qhov tseeb na. Mas qhov no qhov kuv tsis nyiam os. Mas kuv tham li no rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tias kuv yeej yog ib tug ua YouTube thiab. Kuv yeej xav kom nej saib kuv, kuv saib nej, tiam sis yog peb ua qhov zoo xwb na. Ces qhov no kuv tham li no tso tseg li no. Yog tias nej leej twg tau pom tau hnov lawm los ho muab pab share mus kom thoob ntuj, kom peb cov Hmoob tau hloov, cov tub hais xov xwm, cov Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, Hmoob Mes Kas, dab tsi los kav liam. Tos lwm lub teb chaws kuv tsis hais no mas xws li teb chaws Fab Kis, teb chaws Australia, teb chaws Canada, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, peb cov Hmoob yeej nyob coob, tiam sis lawv tsis tawm xov xwm zoo li peb Hmoob Mes Kas, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj na. Luag cov ntawd luag nyob twj ywm luag ua ua dab tsi ua qhov tseeb luag tsis dag. Ces peb thiaj tsis hais lawv lub teb chaws rau hauv no, ces thiaj poob rau Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Mes Kas xwb. Mas yog li no, kuv hais rau nej tias txij hnub no tod sawv daws tseg hloov na, txhob ua li no na. Thaum paub qhov tseeb mam li hais, vim rau qhov tau kuv hais li no, luag tus tswv kiag luag twb tsis tawm los hais, luag tus tswv kiag luag twb tsis qhia qhov tseeb na. Tej no yog plaub ntug tua neeg, koj lam tau lam iab liam. Twb yog lawv nyob Nplog teb os, lawv txom nyem na, muab hais lo lus na. Es nej txawm yuav hais li no iab liam li no los lawv ua tsis tau dab tsi xwb. Kuv ntseeg tau tias yog nyob ib lub teb chaws, kuv xav tias nej cov lus nej iab liam li no rau ib niam txiv uas, los yog ob niam txiv uas Maiv Lauj tus niam thiab txiv no na, kuv xav tias lawv tsis txaus siab lawv foob nej, nej mag na. Es kuv hais li no xwb, hais xov xwm hais kom yog. Es thov nej pab share qhov no mus rau cov kwv tij neej tsa, cov xov xwm nyob rau Nyab Laj teb uas Hmoob hais thiab Nplog teb thiab Mes Kas teb no, nej muab tshaj mus share mus rau sawv daws. Es vam thiab cia siab tias nej ua YouTube los ua qhov zoo, peb yuav sib kawm sib cog sib pab mus vim YouTube pob nyiaj no yog sawv daws pob. Ces no peb ua qhov zoo xwb es thiaj li, es kuv hais lus li no xwb, sib ntsib dua.